Normala ken yam ka nas dialin kon tin barwa snilin gwasame be akamal tikon ke general update mi gor liang mi de kon diaran palpin ke liang de teji tok tiang kenetin kon sharian lat bana ka nywa ka jen la ramene ko la rame very important mi goro de linga gwa ka do bdana ci to ka je tikon ke lero ke diokte bana kun pin gwasame leran yam ban lat ta dana ci kiir mayardit cha kwartin tire wich ka juba cha ka woi ka ja ka cha kwart jidini cha ka nyom kwanya ka one of the important message in banakula chair longwa da me bala dungut ka mishal ka me tut galwa mani me jen tiang ne to one ka social media she can celebration you can a lot no community ni to one kan wari amani jor bana report ban jelingwa ke lode ken kono ni ami jiram jidit gwasme gorno jen bi Nuer online TV channel bi je support bi subscribe ke notification bell bi je twany bana man dan le rodo gwasme ban jelinkel ka do badan en chalat ke je ko a very important mu gor liang mu gor kon dialo de kon ling you know ko ke dialati gor kan liang ke gor kono de naran palpin chana mo right back mandan shora lad me shora la tiang te kon ke two very important ban nyaga ye kajen lar me to go liang long bane ken yam chana right ke kui ke jen kui ka mi to gane gwasa me cha jojo gwan wo shi kiir mayardit te ka kwarte cha watch ka te ka ne cha kwany nere kona cha kwany gwasa me ngai kon kiir ni chiang mi cha jien especially mi cha wo da dien ke ne ka lunde jola ngai kano te ka shuffling betok benetin kontin che nok re kum ga be ka wo bene ko ken be ga latin lo shere mi arami mo ko la ja test ke be jetem no netin kona cha wo gwasa me kas kan an ka position ken she president self ke mayardit ana shena cha wire kuumɛ ka amene te koni la kwade ni kene to cha shoot ken cha galat ka television KSSBC South Sudan Broadcasting Corporation cha jawre tuptin atian ka war ka shanga dok ka paywel ka ron kin dangro jandangro wire dich kiir mayardit cha na cha ka wuch re kuumɛ ka amene de kontin taga ganke ji security ka amene diplomacy ne de kon ledwin te kokien ne de kon de le ambassador gon ko kien no raman yam bana right ke kwido gwasme bana right ke kwi tud galwa ka mani me tud galwa mani me cha kwany la kur ramadan la kur ne kim yadi la jachum cha kwany la presidential advisor and tut galwang mani me she would janka michel ke madud yel cha jawoch kiir mayardit che tut galwang mani me che nyok mi ledeja re kuumɛ kada ne to ngware wike so Sudan che lodien ja tez along they were very excited ko kene mi cha tut galwak cha je kwanyo ja nyom ko ngeje ka president office ala presidential advisor lat kene no take to go to belada long to South Sudan bi nang niam tut galwak liakaje ka dup te chop karo ke dokke wan ke woniam tut galwak jen wa chen vol long ka maltin kon la time ke chet ke mal kam kuumɛ spela yo kene kuumɛ men la kuumɛ South Sudan chet kamale dane cha time ke 2018 ka Khartoum ke Sudan jen cha participating cha lede long ko bi mal mo be ben special 2018 negotiation e dane chalat wajen cha lede go along ne one weekend no jen a symbol of hope ka South Sudan ko sme cha ja kwan la ja gurno be man dan assignment ya kamala ja le seleta go so cha jo me chala do ne cha tut galwak mani me cha kwan la presidential advisor ka jen ba mal be jinung so jen do bran ngi ke jen ba mal be nyoko mutu ma ja come opposition parties mero de ka tut galwak mani me men ya je long je wajen la na la ka moje la ne ngwa la ka moje
take mishalat ke social media tiang mishi tut galwang mani me chaja kwanyano liang nat ke je ka SSBC you know ne du wan chilo din je tez along chunk ka live video ngoi kene ka DP cam especially ne ko ntela Nuer wa chilo din je tez along ngoi kene ka site menelo chunk ka lat keno oye tut galwang mani me oye lo like gui kano jen aramimo mi bika lok erin tin kona tiketin tut galwaga wala tidala jatobe goye jen o jen ramring yang mutika kwak der na der ka dilwak ano ngai kon diala ni me dane kur chetu wan chagalat ne wan kukan la kana raje longo shode an go jen la na la ka moje yo an gwa mi jotin la na la ka mo yotin mi chukude special mi chore woje tiyente no wana diala karodian gor kan dial bna dor dan jotin mi hotel yotin bna dial yotin en wini mine ko ne chu baga mo ke yo to $1 $1 ba ka top bene dial ba ka lok kama nan tekeje wajena ramugwa dong de kumre jaka gwa so no ka jena so chang bu ko laron na ka je ka kuyun ke jena mi mo mi chen vol ka mal kon lat ke so a very important person kan dial ka ne ko la community mere kuma ka so jo me mi chore la tiang chine dial chilo jen chetet ke tut galwang mane me ko chaja kwany nyok ka chaja kle la presidential advisor position ya kama mo chilo na chetet ke jeni content ngai ke tut galwang mane me no ramgwa chola jongo jen minister of presidential affair chaja watch kirm ya di tiang cha kwera dien chaja kwany gwasde ke presidential affair raman cha kwany gwasde gwasame ramishal africano mande africano mande jena wara mugwa mi dong long lat belet ke presidential affair e wiki juba no mo mishalat chikir mi yadit she office of the president ba ramker mi let office of the president ajing deng wache je relieved wuda me lere la kuar jena director executive director cha gwada che kam wudo dien Michel ke James Deng cha kwany la president ki executive director ka office of the president Kiir Mayardit Canadian content you take opinion no re wike South Sudan men chalat gwasame atian a former minister of finance mrio pinde chajo wike un Michel ke Barnaba bak chol rami momme wa go jen obe yoro kon la kap ke baga jago ba ka mala kap ko on time ngai kone right which michi chi kap yun cheben no tene ti shije go no bi yobi mal chubon time so for that reason wa go jen wude shal ke Barnaba me be yobe ga jago ba kef ka gwadan gor ga jaga la salaries ka jan bo be bot ke tanda ni chin kono mi ke jega je be nyob mo ko je stabilize so na me ngan mangat ke jen wude pai kwanye minister of petroleum deng lwal cha George cha gware cha kam radadien cha weekend secretary cha gware cha kam radadien cha chol deng kane ko la de ni charam kel bumbumba de wujin wena mo cha nyokami kwangeje ka charam bumbum cha je wuj cha major general Valentino Bak Makwe former commander ka the Indian ke Tiger Division wajen chaje yorar ke Kiir watch charadin chaje kwany wun michal ke film nyon LT general film nyon chaje kwany alo jalla kuarta ma ka Tiger Division ngai kondi ale hen go jen la responsibility ndan te ke ken gang ke Kiiro ken gang ke gwadan te kuar ne Kiir Mayardit tenone so a very important position la talk kajan ta dana chana cha garit kaje tiang Kiir Mayardit ne de ko ken cha nyog moy ke ne konte wala winte ko ken charita kden lo toa cha ja kwan la ambassador ka Rwanda jena wache led bok muktab dung Kiir Mayardit ala secretary ne ko gwad mi bar president Kiir Mayardit wa ngada je en shegame rita kden ko cha jen ko office de wajen cha moy ka position midit
Nere ko kien tin kon tin gegeno la tin lat ko la kan ka gwich klaro kin mi yadi la ja wo je ka baradin belat gwa du beji moy position ka be nyom tede je wana mene gorko be kir be rode saron tkaneti gujeno chijabi yar chijabi betrayed nede mo be jaju go no werene ne so jenta dana te kir ma yadi tege je so mi charan je kwan che goro jin be tegalet ko ken te belat la ja dare ga tino lene me ban mi chi wo chi re dana chalat o do dana chungun mi chi lokonden betel power ka position do ke pinje kir be je yorar yenta dan le rode so ray which ka juba tiang chine dia jilodien test ka ta dan shalat gwaseme kume kir mayardit and wo shikan reshuffling ikanalat chana chaga joj chikana ikan ka woiso chikane ko ken ikan ka lunya chikan las gwasmene so ne one te loy dia long kan ne content ngai ke tut galwang manemi ko tut galwang me chaje wo dia de pedial you know kan pedial almost a year ne me chaje wo right now cha nyok mulo ke jelen nyok again la presidential advisor cha ju gijino jen belet go be kalat ne ram ma ngai tut galwang mani me dong la ken interaki le kana right especially kon la loga ji ke kwa loga ji ke ko ken gujimo so tell audience ko cha ja kwan ngode ba jen kuma kirm yadit kan outside so na me amle rode tanat of course just looking ko kwan kenere ti ke te gane de sha kwan donc cha je kwan ne ka rew cha mi ka position to bom kane de ko kien changaran position kana je kon je ka tere kuma ka kirma yadit and many people they are begging kir no de ga mu position chire man ngai kontanat Nuer one by the way ken tegare kuma kirma yadit but cha ka mo ka position ne cha ka kam kwar again mena yana tama telo ina ko cha tut galwang mani mi cha nyomu ko ngi ko tu de wajen chalet ka malati latke rewich ka Sudan chalet ka sa Sudan cha nyolet bo ka mal wala rol Ethiopia ti diara ti wache galat so lunde jogwe ge jeno ba mal ba nyoko melat ke je nyok bu kume kan opposition bu ga nyoko me mar kan nyoko again ka tadan gwe je ga so na mo alwang mete ga je bu ge no balalet so na me dara gwano de kon linga tadan en cha jo me cha je non ka je no cha shuffling cha je lat cha na cha ga watch batana temen chalar ye lodien ko te lanka kir no mo ne ga position bala kire jongno je no jintale ji ngade kene yorom wa kene je dan so ram kanum wa de kene je lat so chikete bu kwan so wa lar je ne gwado meni so mo bu konti kon lat krodien mi je ne go chiko control ram loga bi na ke bi joj bi woj bi da kap so jena assignment dan la kir mi yadi dalat so ne dial ko ngati wa kan special Nuer mo ko ngan Nuer bi ngaje no Nuer mo che chalan bi che lat ke kir cha je ko loro bang taram ko loro bang ko kum kim yadi so je mo de ko ngaje ne gwaza me ko kon ke milling quantity ko en reshuffling le de tiang we kanaune another breaking news sad news ne me ka jong lei dora shal ke bor dor jane chikondi ala ngaje no jang chao ken chakan mach pan dio je meken ling den beling chao ken chaka mach pan ke tiang chao ti shop ke kit chaka mach ke shimurle ngwana murle chi go re bor ko jikan ngaje no ken ngwana jane cha me ken chaka nang already ko cha me ken chaka nang den shimurle ngwana ken chi ben ka pig midit chikan jang ten tere bor chicken kamak chicken okay and chop ke kit cha kan ngaken kana tel mi chalat chit ko dong mete ne de shilu ten ba chalan ye no chicken kanang chi wona luak ne duli jane chicken ok dial chicken kanang ok chop ke kit an gwa da na tok do tin ngai kon diale pan ka chanka diok ka jen paiwel ke le kontine cha joje no kume SSPDF chalo nyere ka bor town dio je chan reporting pan no te ke ne dang ro ti chan nak pan ka je ka wati la de ni SSPDF kan nak bona chal ke red bell group chicken SSPDF chicken kan nak gwan mi mo chi SSPDF pinkem yadi de wakan maju kan ga kap ka bom kan ngane wa te ke rek che ke ba jaj mi chicken ka chong jen gwa dan wi go tok tin e kap kan ka bom and then chu ko to ngwa de mo chi de dang ro
chika liu ka SSPDF ro we bor na mo chala no gwadamo shu kuumɛ SSPDF chu kan chure which gor kan mech ne konti la red bell group ke bon jana na mo la bon ngani jana gwadan wo kan ke busy right now right which ngini mi te jojo gwan wo ne chimurle chikan ngaji no kap ka mech ngani jani so they went ahead chikan jang chikan ka attack chikan oken chikan ka mach wo kuumɛ ne me kuumɛ kirm yadi wo me busy jojo ngani jani kabe meken ko jala do riu ngani jan cha meken cha ganang of course chang chi man chi kan dial tandien ka war gam cha gor kan jang ko cha okti shop ke kit cha ganang ka ke chelo din cha jadalong kana bona me mutual credit bel group ma jen kwa je form ko be community be jagang ba je jojo tamno cha kan nang okti shop ke kit chi ka jien ka ka ne ke na totin kon okti jien ka chelo din cha jadalong ne re chop bangman cha dorkien ki luken cha ken dial cha ganang okti kit cha ganang ka wangman na ba ko sen okti 1000 by the way is not easy jagok be jangai kon bor te ko okti one everything tigetin badare ler kamalin kon me cha jojo gwan wodi shi kuumɛ morwaike akir mi yadi tel mi action mi kana kan kozna le yan action le yana kan gwada danan shi an aje no ne diti gorkan lok but kuumɛ is busy ko dara kam ni match kan er kon la jang you know ka jano ne contential ke murle ke busy nan kan hok ka pay kana shit ka me shalin kan yi role ne you know ka ko bore which in mi kon dial ngaje no shi kuumɛ che kan che manana latke murle che goro be jala let ko ne chaga jogono yen de yen mach ne ne ti de yen ka kep ka kan me ne ne to sire mangai kona ka mechen kontin ku kana le bana ne ka ko la jen kan bukan gad bukan go pe kan kanok pat kum mi che dier a jene me kun kaba ka jen shen ye bugang so bu kulu gwade ka yen gwawo biya ne to biya me ken biya kan nang mi sha me ken sha kan nang no biya ka much biya ka gang right now cha community cha ka live la vulnerable cha ka open ka ta ka no de ka ta ka na tam chi me you talk pana ka tiang cha ken tikit cha ka nang cha rien bar no tel mi chi ken lel ajana na gorge kum kin ya di de na me jo no ba buto ka chi community chi ka ren bugang so much ka jen tam me gwan mi motel mal de ka ren gang ken ken na me ne don one bor shik loiden che jadalong right now so we can know amalat ke kuumɛ men right ke kim ya di chechong so ku mo kwai kamana na bor lat ka community den ki me chiro de lat en wala ke tiang aduna me chi kona ngaje odi cha o ken cha ganang tela yang meten wana mon right now right kona ni cha kanang kuumɛ ja kuumɛ murle ka domi mo gwege jeno dong de kan de kuumɛ dera we de kan ka lo jog bat cha kan tel mi chala election mi kana kan no ka wa mo right now kan ite kon la murle la ne tin kontin la kwarkin chicken respond tel la kana alar no tel mi ngene akam de kan ngene kan kala no bi kana ko nag mic kan ka hognat nan kan gadnat ka bi kana ro kunne do ka kuumɛ kirmi yadi de busy che go no te ga me murle de dara kaf and mission and an char common gwaseme gwan wo de kirmi yadi dara mission de jananka great people administrative area de meken de ga kap kan de conditional imurleni mi gor kay togo no bi malbe ben mi gor ga je togo no bi na bi ga te kamal no so cha tan do ri cha meken cha bi kap ka tan do ri cha meken cha ga kap ko ngai ke je no nene en murle men cha meken cha kap ke je wo bi ken Nuer bi ken kan ni cha jen do lo chen mu they are protecting kirmi yadi government you know ka ta dan go ge ge ngum la na ti ke je no please gor no jin bi murle bi meken bi kap look they are busy here kap kan metin kon la me jan me dan ga la do bi ken mech Nuer waya mi bi ken ga kap you know ti diala ti ke ti ken ga plan mi mo shi chung ka shi mu gwa so jo me de la jen jo dana gorno de nyaga yakel se kon raw chana ka link the very important message kane dial no chinere ti chare mu chene me chajalat bana jek kaller ko kentin be please ju pere jeno jin bi Nuer online tv channel bi je support bi subscribe
ka bi notification bell bi jetwany ko mi chetemi break by the way be chamala shube kiji so goren wo biname bi jalalet jen gwadan ban chongtin en bi ataka mal ban jigal rodien bye bye